O, nyaman ti pampanunutom ditan. Ano, or makapanunot. O. Ang napintas, ti panunot. Kuno kastoy nga wanti ko. O, amok masapol mo. Nya. Nya. Hagsa mo kalikas papaya. Ano po mo daw ka? Ay, nga ata. Your apog. Oh. Gantos. Apo. Your bwa. Mayat sika. Your, anya toy? Muscada. Muscada. Napay. Mawang gawad mo. Sorry ka. Apo. Pagmamaam. Dahita, di kay ketakon. Woohoo! Magawad mo. Tanak mo ni. Wala ka namang gawin. Sorry. Ay, kati ko, narigtanak mo ni. Pao, ikaw na. Lakonin mo na yan, Kenzie. You go na. Ligo. O, Pao. Nakaparigtawa rin siya. Nga maumugawad. So nga lalab ka. Po, o eh. Madikayat ko man tagmama. Po, mom, dalugang kanto pa. Umuinyawat. Kiting ka. Bye-bye, guys. Magmamanin.